ก็คือเลยหนึ่งคือพระชยเมตไตรยนะครับ เป็นที่บำเพ็ญบารมีของท่านนะครับ ก่อนท่านจะสูงมาเป็นพระเจ้านะครับ ได้มาเป็นบารมีของท่านอย่างนี้นะครับ เมื่อเกิดมาเป็นพระเจ้าแล้วก็ยังกลับมาฉันอาหารเพล ครับ อาหารภัตตาหารที่นี่นะครับ มานั่งฉันอาหารที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับ Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. จะรับศีลไหม หรือจะถวายเลย แล้วแต่ รับศีล รับก็ได้ค่ะ อาราธนาศีล ค่ะ Sādhu mayaṃ bhante. Mayaṃ bhante tisaraṇena saha tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante bhikkhusīlarakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante bhikkhusīlarakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. คือคำว่าวิสุงเนี่ย คำว่าเราผิดไปอีกหนึ่งข้อ อีกสี่ข้อยังเหลืออยู่ ค่ะ เป็นการแยกข้อ ถ้าว่า แต่ถ้าเราไม่ใช้คำว่าวิสุงเนี่ย เรารับทั้งห้าข้อ ถ้าผิดแล้วผิดหมดเลย ค่ะ ข้อแตกต่าง Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. เก่งนะ รับศีลรับพรอะไรก็ ตั้งนะโมสามจบ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imāni mayaṃ bhante dhammassavanāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni dhammassavanāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายหนังสือธรรมะ พร้อมทั้งบริวารเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับหนังสือธรรมะ พร้อมทั้งบริวารเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ พอดีเรามีห้องสมุดอยู่ บางทีพวกครูอาจารย์ พวกนักเรียนนักศึกษามีหนังสือเก่าๆ แล้วก็ไม่เรียนไม่ใช้แล้ว เขายังเก็บไว้ดีก็มาบริจาค แล้วก็พอดีเด็กนักเรียน แล้วก็พระเณรก็มาดูหนังสือหากันนอนว่าง พอดีเป็นหนังสือนักเรียนกรวดน้ำทิพย์สงเคราะห์ เราเอากุศลให้ตัวเราเองครึ่งหนึ่งก่อน แล้วนอกนั้นบริจาคให้ที่อื่น พระบางองค์อะให้คนนู้นให้คนนี้ เราทำจะตายไม่ได้ เราที่ตั้งใจมาทำอะ เราเอา 50 อีก 50 ค่อยแบ่งคนอื่น Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena, sabbadhammānubhāvena, sabbasaṅghānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te.